Багъалы къарнашла, сыйлы эгечле, эм да хурметли миллетим. Заманны чархы тохтамайды, анга кёре барады хар бирибизни джашауубуз. Рамазан айыбыз келди, дуния бла бир къууандыкъ. Ол да ары-бери айланнгынчынга терк заман ичинде бошалды. Келди хар джюрекге, юйге, юйдегиге Ораза байрамыбыз. Къууанч бла келсин. Ораза тутмакълыкъ Аллахны аллында борчубузду да, Аллах кетмесин эсибизден. Саулугъугъуз къурамасын юсюгюзден, кёп болсун хар биригизде да насып, берекет. Аллах тутхан оразагъызны, этген иги къуллукъларыгъызны, берген садакъаларыгъызны, тилеген тилеклеригизни къабыл этсин. Ёлгенлерибизге Аллах джандет берсин, сауларыбызгъа сюек саулукъ берсин. Джашау джолугъуз узун болсун, кенг болсун. Хар юйге, арбазгъа ашхылыкъ, рахатлыкъ, берекет келсин. Бири-бирибизден разы болайыкъ, Аллахдан разылыкъ табып джашайыкъ. Келир бу заманнга да къууанч бла Аллах джетдирсин болгъаныбызны да. Джандетлеге кетербиз, анда къалмай умметле, Аллах, Аллах этербиз. Хар къайгъыдан къутулуп, джандетлеге джетишип.